Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Nuɣal-d, akka twalam, nuɣal-d cwiya, ad wen-iniɣ s lferḥ, yeɛni ara d-neqqim ass-akini cwiya, ul-nneɣ yegzem cwiya, imi akken teẓram, tarbaɛt n la JSK texser di Belwezdad, zdat n Belwezdad, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, akken qqaren, am nekki, am kunwi, texser sin yiswiyen ɣer yiwen i temlilitin n wa tezmer ahat ad d-tawi la revanche, neḍmeɛ akka ad d-tawi la revanche u diɣenni bac ad taẓ ɣer le podium. I taggara ur d-yeḍra ara wayakini. Amek i d-yeḍra akkit wayakini? D ayen i f ara d-nawi ass-a, ad d-nawi diɣenni ɣef le classement, ad d-nawi ɣef les nouvelles i d-yeffɣen sya u sya, ar wanda tetteddu tilɣuɣa, d acu akkit i yellan, d acu ara nerǧu, d acu ara nwali deg wussan-akini zdat-neɣ. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem akkit d acu i d-nḥawec, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi akkit. Akka, malheureusement, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, texser ass-akini zdat n Ccabab Belwezdad deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer Tamaneɣt, sin yiswiyen ɣer yiwen. Amek i d-teḍra? Deg uḥric amenzu i tefra temlilit, akken qqaren, teddez tebrez deg uḥric amenzu. Amek i d-yeḍra yakini? Amezwaru, yella-d yiwen n yiswi i d-yewwi Nessax di dqiqa tis 27, wakini d amyurar n CRB, joli but, lḥaqiqa, ur nezmir ara ad t-yenker yiwen, s uqerruy i t-id-yewwi daxel les filets n Benbuṭ. Ma d Buɛaliya di dqiqa tis 36, ula d netta yewwi-d yiwen yiswi icebḥen s waṭas di la limite des 18 mètres, yefka tiyita i ubalun ɣer daxel les filets n Ɛebdelqader, waqil i s-qqaren, le gardien n CRB, yewwi-as-id iswi-yakini. Meɛna Sayud, yiwen umyurar ifazen n CRB, c'est un buteur, aṭas les buts i d-yewwi aseggas-akini, waḥed n 16 neɣ acḥal i d-yewwi, yewwi-d iswi nniḍen icebḥen, nwala-t yekcem gar rebɛa neɣ xemsa les défenseurs neɣ yimyuraren n la JSK, yettiri ar daxel les bois, yessaweḍ ad yesɛeddi abalun, xas akken yeplonji Benbuṭ, ur t-id-yeṭṭif ara. Voilà. Ihi akkagi texser tura la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. D acu i d les conséquences? Amek i d-yeḍra wayakini? Tamezwarut, balak ad nesla i wawal i d-yewwi di lkanal la JSK asleɣmay n la JSK, Denis Lavagne. Ma tebɣam ad wen-id-awiɣ kan akka un petit résumé, ur wen-id-sɛeddayeɣ ara la ṣṣut, la ṣṣura, ad d-nawi kan d acu i d-yenna Denis Lavagne ass-akini, di mbeɛd timlilit-akini. Yenna-d timlilit tuɛer, yenna-d la JSK, la CRB, d yiwet terbaɛt icebḥen, une belle équipe, akka i t-id-yenna, d awal i d-yuqem, i d-yewwi. Yenna-d diɣenni, nekkni imyuraren-nneɣ i la deuxième mi-temps uraren akken iwata, akken i lɛali. Yenna-d i tikkelt nniḍen wwin-aɣ-id un but sur un coup de pied arrêté. Yenna-d, iɛawed yenna-d, imyuraren, ils ont bien réagi de la deuxième mi-temps. Yenna-d, qrib i nessaweḍ bac ad nuɣal ad newqem, ad négaliser. Yenna-d on aurait pu revenir au score. Yenna-d tura aɣbel d les blessés. Les blessés, akka twalam, ass-akini, Suyad diɣen yeblisi, yenna-d akkagi tura, ça fait un peu trop. Ɛla ḥsab-is, yenna-d akkagi tura d aɣbel, les blessés, la fatigue, yenna-d acu, nḥeffeḍ, nḥeffeḍ-d, même ar CRB ḥeffḍen-d, yenna-d diɣenni, ɣaben tlata les joueurs, rnu-yas waki blessin Suyad quand même, c'est un élément fondamental. Yenna-d, mais les joueurs n la JSK, ils n'ont pas démérité. Yenna-d tura ad nsiyi ad nrécupérer, diɣenni ad nwali les blessés, ncallah. Ur d-yenni ara ncallah netta. Waki d nekk i t-id-yennan, surfet-iyi. D iles-iw kan i yelḥan, axaṭer wulf neqqar-d ncallah nekkni. Netta yenna-d, ad nwali amek ara d-nrécupérer les blessés-nneɣ. Yenna-d c'est infernal ayen akka i d-iḍerrun temliliyin akini, yenna-d bezzaf fell-aneɣ, yenna-d acu les supporters ilaq ad ilin, ad ḥemmlen l'équipe-nsen, il faut être fier de leur équipe. Voilà d acu i d-yenna Denis Lavagne ass-akini, mbeɛd imi d-tella temlilit akini i texṣer la JSK, akka win i d-nniɣ, sin yiswiyen ɣer yiwen. Tura ma nexẓer le classement, ar wanda yewweḍ le classement, CRB texdem une très belle affaire. Eh oui, netta tura attan i la Ligue des Champions mebla akk lhedra. Attan deg umkan amenzu s 39, 69 tnuqiḍin, surfet-iyi, 69 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id Sṭif s 62 tnuqiḍin, la JS Saoura s 62 tnuqiḍin, l'USMA s 56 tnuqiḍin, l'MCO attan 54 tnuqiḍin, l'MCA 53 tnuqiḍin, la JSK 52 tnuqiḍin, tettabaɛ-itt-id CS Constantine, 51 tnuqiḍin. Tura mi ara nexẓer dakini anwa i yecɣeb le podium, bien sûr, CRB xlaṣ tefra, tefra tamsalt-is, d Sṭif, pour la Ligue des Champions, ad texdem lmeǧhud-is bac ad tɛeddi la Ligue des Champions, mulac ad tessawi la JS Saoura. L'USMA diɣen i tettqerrib, teǧǧa, akka tettwalim la JSK s rebɛa tnuqiḍin, meɛna nesɛa yiwet n temlilit, tesɛa la JSK yiwet n temlilit n leɛḍil akk d l'USMA. Donc, ad tewwet, bien sûr, lmeǧhud-is am la JSK, am l'USMA, bac ad aẓent ar zdat, bac kul yiwet ad tali ɣer le podium, ma ssawḍen akka, balak JSK de plus en plus ad yuɣal c'est problématique temsalt-akini. Mais d acu, ulac, il ne faut pas perdre espoir di leḥwayeǧ-akini. Ad d-nini kan l'USMA i lwara turar la JSK ass n 3 ɣuct akini zdat-neɣ. Donc, d yiwet temlilit ara d-yilin deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi, bien sûr. Donc, ass n ttlata ad turar la JSK yid-s, akken teẓram, la Ligue de football professionnel tbeddel akk la programmation. Donc, imi tbeddel la programmation, d ayen ara d-yawin iɣeblan aṭas, surtout i la JSK, hein. La JSK tesɛa un vrai, amek ara d-nini, c'est un vrai dilemme i la JSK, axaṭer turar akkagi tura acḥal n temliliyin, 3, le 6 contre le Wydad n Tlemsan, et le 9 contre, amek i s-qqaren, l'Olympique Lemdeyya, di Lemdeyya, ilmend n wass wis 35 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad nuɣal ɣer la programmation-agi, bac kan ad d-nini, c'est infernal pour la JSK. Timlilit i d-itteddun contre l'USMA, l'USMA tuɛer, mačči d la Tchéquie, l'USMA tineggura-agi i teǧhed. Ad d-nini kan, timliliyin-ines tineggura, terbeḥ, acḥal i terbeḥ? Terbeḥ tlata, tlata, u texṣer yiwet, u texdem un match nul. Voilà. Terbeḥ timlilit-ines akked Belɛebbas, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Umbeɛd sin ɣer-s texdem match nul nettat d Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd terbeḥ-d di Ɛin Mlila, tlata yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd txeṣṣer-d di Magra, sin yiswiyen ɣer yiwen. U diɣenni terbeḥ deg unnar-is Biskra, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc l'USMA quand même teǧhed, i Magra texṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen. C'est la seule défaite i texdem sur cinq matchs, sur cinq matchs texṣer yiwet temlilit, texdem un match nul contre Lmuludya n Lezzayer. L'USMA ad tɛerri la JSK, c'est un autre morceau, ça va être difficile pour la JSK bac ad tqabel timlilit-akini. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Tlemsan, ula d Tlemsan tuɣal-d mliḥ tineggura-yakini. Mbeɛd imi texṣer deg unnar-is zdat n Relizane yiwen yiswi ɣer ulac, Lwidad n Tlemsan texṣer diɣenni zdat n Paradou yiwen yiswi ɣer ulac, umbeɛd deg imir terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer yiwen, terza ɣer Burǧ Buɛrariǧ, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, u diɣenni terbeḥ Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen. Tlata les victoires, snat les défaites. Voilà, donc lweḍɛiyya ass-akini, timliliyin i d-itteddun i la JSK. Umbeɛd ad d-yaweḍ lweqt ad nehder ɣef temlilit n Lemdeyya, u Lemdeyya diɣenni, akken teẓram, Lemdeyya attan akkagi tura deg umkan wis 10 s 48 tneqqiḍin, ur tebɛid ara aṭas ɣef la JSK. La JSK teǧǧa-tt s rebɛa tneqqiḍin kan, donc c'est un problème diɣenni ula d nettat. Voilà, d acu ara d-nini nniḍen? Ad d-nini ɣef ayen d-yeffɣen akkit ussan-akini, akken teẓram, Ɛebdelkrim Medwar i tettwalim akka dakini, di tteswira-yakini, Ɛebdelkrim Medwar d aselway n l'ALFP, i d-yennan belli la programmation n les matchs ad uɣalen l'USMA JSK, ad d-yili ass n tlata, ass n tlata ɣuct, surfet-iyi, tella-d une petite erreur dakini, ilaq ad tt-id-kurijiɣ, le 5-ina ur ilaq ara ad yexisti dihina. Voilà, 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 ur ilaq ara ad yexisti, ad t-nekkes. Donc, yenna-d l'USMA JSK ad uraren le 3 août, umbeɛd Lwidad n Tlemsan JSK le 6 août, umbeɛd ad d-tili la 35e journée le 9 août. Yenna-d awal-akini di la radio chaîne 1, la radio s taɛrabt, la radio nationale, chaîne 1. Voilà, iɛawed-d le programme akkagi. Yenna-d bac akkenni même la JSK ad tfak les matchs retard-ines. D acu kan, ad s-id-mazal le match n l'USM Belɛebbas akked le match n la JSM Skikda. Sin les matchs nniḍen i yettrajun ar zdat la JSK. Donc, voilà, c'est un peu Mačči d yiwet, mačči d yiwet i d-yeɣlin ɣef la JSK. Donc, ad turar contre l'Olympique Médéa ass n 9 ɣuct. Umbeɛd ad mazal les matchs i d-mazal, match en retard, Skikda. Umbeɛd d les matchs, les dernières journées, 36e journée contre l'Entente Sétif, sin ɣer-s contre Belɛebbas, 37e journée, sin ɣer-s d le Paradou, ass wis 38, d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Voilà le programme akkit en général ara d-yettrajun la JSK. Ça va être dur, ça va être dur i la JSK. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nessufli ciṭuḥ, wa d-nuɣal. Tura ad nuɣal ɣer wayen d-ifundi le bureau fédéral iḍelli, deg unejmuɛ i d-yellan iḍelli di la FAF. Donc le bureau fédéral yennejmaɛ, anda tamezwarut yenna-d ar zdat, championnat 2021-2022 ad yuɣal ad tturaren 18 trebbuyaɛ. Donc, la Ligue 1, 18 trebbuyaɛ kan ara yilin deg-s. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yenna-d ass n 10 ɣuct akkin, le 10 août, ad xedmen un classement tilɣuɣa, sur la base de l'indice aller et retour. Lmuhim ad xedmen un indice, c'est difficile à expliquer, ad nini kan ad xedmen des calculs par indice i kul yiwet terbaɛt, bac kan ad d-ssufɣen wid ara d-yekkin di les compétitions africaines. Sya nessefhem-it-id acḥal d abrid, anda timezwura, snat trebbuyaɛ timezwura ad urarent i la Ligue des Champions africaine. Sin nniḍen ad d-ikkin di la Coupe de la CAF. Meɛna aniwi wiki? Amezwaru d win ara d-yilin deg umkan wis tlata tilɣuɣa, suivant l'indice amek ara xedmen. Wis rebɛa d win ara irebḥen la Coupe de la Ligue, ma tella-d, ad d-nini akka, ma tella-d, axaṭer mu d-tella ara ad awin wis rebɛa. Iḍher-iyi, nekkini iḍher-iyi ur d-tili ara uqbel le 10, donc ad xedmen la finale la coupe, mais ad tt-xedmen le 18, le 20, neɣ, mais mačči d winna ara tt-irebḥen, ara d-yekkin di la compétition africaine. Voilà amek ara teḍru, ama d Magra, ama d JSK ara tt-irebḥen, ur d-ttekkint ara. Axaṭer le 10, amek ara d-teḍru, ur neẓri ara ma d-tili la finale la Coupe de la Ligue neɣ xaṭi. Sin ɣer-s, la FAF txebber-d belli azenzu neɣ le mercato n yimyuraren ad yebdu ass n 6 ɣuct akini, le 6.